apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kasano may amakarwarak luwas to'y lag. Sapay sigurado nga adumanin ti chicks iti bar apapanan ni kin pari Rome. Anya ti sirsiripom iti tawa si Kakarding? Ha? Ay kwa, awan bakit? Wala! Adamanin kalukwan a planom nga aramidan. Sikagin di mo, bakit awan? Padaanak lang no lumabas ni pari Rome. Apay ni pari Rome? Nagtulag kami bakit? Nagtulagan mi ang mga nup kami ita. Mga nup? Oy, mayat ti mga nup ita panahon bakit? Sigurado nga adunto ti maiyawid mi ama si Danua. Sabdangan nakman si Kakarding. Maturog kakit di. Adupay ti maaramid ijay bangkag inton bigat. Pare Karding! Oh! Pare! Bakit? Ni pare Rumi di tagpukpukaw. Kahit asunday ta, matuloy kami ang mga nupita. Itugot ko ni Blackie nga aso tawan. Anya? Ay nawaw! Pare! Na yan, pare Karding. Apay ngamin nga intugot mo pa ilaang ti asaw. Ay nawaw, kapilitan na pare Rumi. Nagrasunak lang ngamin ang mapanta mga nup. Ngamin, no ibagak ti pudno iti asawak, sigurado adinak palubosan mo ka. Sos, sapay daan ti kawas mo, kan nakabutas ka pa'y pare. Sana pa rin ko dahil taha pare. Kahit, ti asom ngay, sa dino ti pangibat yan ta pare. Saan mat amabalin nga itugot ta ijay sentro? Ha? Ipagod tapay laang iti paraangan nyo pare. Ay nawaw, sana mabalin pare. Ang mga numakita ni Nanang. Uno saan? Iti kalapaw mo langin pare Rome. Nasaysaya at pa'y pare Karding. Agawaan ta nga ron ti magnatarabiin pare. Sikreto talagang pare. Alam mo pantang ron. Di mo imarmaritis iti sa bali ah. Ayo, adumag gayang ti chicks dito'y pare. Sapay, nagmamayat na iti silaw. Nagduduma ti kolor na. Kung tumot namin kan ka pare Karding. Makapag-relax ta dito'y pare. Iso na lang ta. Kasla nangina may dagiti arak nga ilaklako na dito. So, saan na parikot na ita pare? Kabaulak agatangan, uray mano abuti ti arak pare. Sigurado ka kanay, pare Rome? Ay, nawaw. Ibagak ka din no saan pare, ha? Ala, tumagdar kan dita. Tagpili ka mat iti arak, akayat mo nga inuman, pare. Anyang turasan pare Rome? Nakaturog ak gayam nito yung kalabang mo. Alas 5 ti agsapa pare. Kasanumat namin. Ado ti ininom mo nga arak. Ay nawaw. Nasgan nga gawid akong pare Rome. Ang mga no agur-urayan ni bakit. Sapay inrason ko ang mga nuptalaan. Ay ngam agor ka. Mabait lang pare. Abay ka di pare. Agpulis ka pa'y mat pare. Ah, Ang mga numaamuan ni bakit mo, abar tinapanantay di rabi eh. ay kung nagpaso niya. Iyawid mo matlaan ka asom pare. Ang mga nusapulan ni bakit mo. Una pare. Diyan nagtulagan ta pare. Sikreto talang dito yun. Wen, sikretong malupit pare. Mala, agawa ang mga rodon ti agpulis pare. Si kamat ti makamong agrason iti asawam. Awan ti pare ko, ti dayta pare Rumi. I can handle this.
Good morning, Yoli Bakit. Ay, nawaw. Apay nga itakalaang Karding. Pasensya ka, Yoli Bakit. May sa Arabi imikin pari Rome iya kabakiran. Ngam, daksangga sa tawan mo na ano pan may. Aguray ka. Kaslaad da maangot ko Ha? Agpudno ka man, Karding. Naginom kayo kadi iti arak, Oo, basit lang. Bakit? Ada nga tibalo ni pari Rome nga arak. Iso rin naman Tapno awan ti makunana, bakit? Ay, unay kan, Karding. Kasanulaangan no, dadakas pasamak kada kayo? Awan ti rumbang nga pagdanagan, bakit? Sana bali Tanakaawid akmat asika karadkat. Sa dinaw, tinapanan ni Karding idirabi yulay anak ka. Napanda na nga nanang. Anya? Iso tinaramid dakin ni pari Romy idirabi Ngamawan mat oray may sa nga inyawid na. Kasta ka day. Masurunak nga rod kan kuha na nanang. Kay kayat na tirumwar no kas na arabi Kat awan mat nga rod timaan panda. Agsaysayang dalang iti oras. At danto siguro mo't ati pagswertyan da, yulay anak ka. Kaanon to ngay nanang? Ay nawaw, day tati saan tayo nga amaw, anak ka. Yuli, bakit? Paki-charge mo man ti sila ko. Nalipatak mo nga in-charge itay. Apay, adda ka di manen papanan yung inton rabi Ay nawaw, bakit? Padasin mi manen ti mapan mga pa. Ang mga adamot ton maanupan mi ita. Dua nga aldaw na saan kami anap na pangay. Ay nakarding, maturog ka kiti. Iti anya aga po, ngagpuyat ka manen. Sana bale, tasyak ti mapuyat, bakit? Saan asika? Na, takas tapay lati sumbat mo kanyak. Relax ka kadila. Bakit? Kabailak ti bagay. Ayong gayam, masapsapa kami arumor ita. Tapno masapsapa kami magngagawid. Ay, yak amukan ka. Awan ti adupaya sa ubakit. I-charge mo kit din di sila ko. Narigatan. Amang malubat ti jedalan. Kat awan tong ti pagsilaw kong agawin. Ay nawaw. Rabeain, gam nakariing kapayla ang yuli anak kaw. Apay kaday. Kasanumat namin tatang. Limwar manen ni Karding. Anya? Nay, sa di naman ang tinapanan ti asawam aya. Mga nupda ka numanen iti kumpare na tatang. Ay, unay na yati kasta. Awan matlati maan panda. Ngam kay kayat dalati mapan. Day tangarod ti pakas na awak tatang. Ngam, saan mo takasta ni Karding iti Amagan met na. Noan niya tatang. Amagan met no at dati sa bale. Nga panda anak ka. Anya kumangay tatang. Ay day tati jakam buyuli anak. Iso apaliiwam anaim magti asawam. Tapno masungbatan day ta sa lunsod mau. Daytoy tibag nga inusar ni Karding idirabi. Sigurado nga daibidin siya ang maalak ditoy. Maduktalak lang nga dar aramidan na. Agsaga na day ta Karding kanya. Bakit? Ay dar aramidom dito silid ta. Rumor kan atamangan tayo. Saan lang nga itati aldaw Karding? Bakit? Yuli, bakit? Kitaan naklata mo takas ta. At ka di parikot. Ay, awan. Sige, umunakan dita kusina. Sumarunong aktulat nan. Umay kakid di. Tapno agigiddan tayo amangan. Sa anak pa'y ama bisain. Ay nawaw. Umay kakid din, bakit? Wala. Kaya't mo aguyudon ka pa lang. Sige, umayong.
ka di na alam nga ebidensya, Yuli, anak ka. Awan pa'y nga rod, tatang. Ay nawaw, no awan pa'y tinaalam. Amangan no pud no ti ibagbaga ni Karding. Amangan no datalaang tagpampanuno ti tidakas kontra ken kuana. Sa bali tagparparik na kanyak, tatang. Saan ka di anak ko nam? Nga awan ti ebidensyam nga agul-ulbaw ti asawam? Awan pa'y, tatang. Ne, anyat kayat mo asawan nga awan pa'y? Awan pa'y ebidensyak ita. Ngam addan to, tatang. Yuli bakit, tatang? Ne. Ada kayo magkano dito eh? Iko Karding, anak. Agpapaagin kami laang kiniyulay. Oray siyak, tatang. Kaya't kumutag paangin. Ay ikat agtugaw kamot nga rudan, Karding. Si kamat gayam pari Rome. Anya tar-aramidam dito balay. Ay, adda ka din ni pari Karding, Mariole. Adda iti silad mi. Madama nga agin ina na. Apay ka di. Umay ko kumasalod-soden. No kayat naman ang tirumwar inton rabi mare. Apay, adda manan papanan nyo? Ipaadas mi kumamanan ati mga naw. Ay nawaw. Awan ti mayaw awid nyo. Ngam kay kayat yulat ta ti mapan agan anop. Amangan met no. Amangan no anya mare. Amangan met no adda sa balingan ano pa nyo. Ay nawaw. Si kakit di met mare. Siguradwan nyo laang. Tatalaga ang makaraman day ta akong parim kanya. Numaamwak nga da sa balingan ano pa na. Ay, kamat ka. Pare. Kaya't ka kumamakasarita kahit. O, naigamutan niyo uli bakit? Pwede mo pastagan ti bisita nga eh. Pare, magkapita pa. Nagyamanak pare Karding. Ay, uwan gayam. Matuloy ka diti plano ta apapanan inton rabi pare. Shhh! Ikapsot mo ti saong baray. Amangan numangag ni bakit ko, ti sikrito ta. Sapay marik nakakasla agduado ang ti asawa kay. Kasanumat ana ibagam ti kasta pare. Madlaw ka palpaliwan na pare. Ay nawaw. Nakadlaw samat ni mare. Uwing nga ram. Sayang pare. Sapay adumanan at chicks iti bar apapanan ta kuma. Hay. Anya nga ta. No agpanunot ta iti sabali nga irason mo, pare. Kas kumaitiyan niya, pare. Kastoy, pare. Ado ti tukak ita, pare. Anya nga ta no ibagata ang mapantalaangan agsilaw iti tukak. Tukak? Ayoko na niya, pare. Magustuak tinapanunot mo, pare Rome. Tulungan kan nga aglaba, Yuli bakay. Saanan? Kabailakon da ito'y, Karding. Sigurado ka kaday bakay? Ay na, Karding. No adda kayat mo nga ibagamon. Kuang amen bakay. Ay nawaw. Diretsyon na, Karding. Takas makita mo't ado pa'y timurang anasken alabaa. Plano migin ni pare Rumi ti agsilaw iti tukak intun rabi bakay. Mabaling ka diti. Anya? Ay saan? Palubusan ako mabakit. Sayang mo Sapay adu ti tukak ita. Agsagdang ka man si Karding? Alan bakit. Palubusan akong place. Awan ti rumrumwar intun rabi Apay kumasan bakit. Awan mo ti dahag sa raramida kay. Anyang ita mo? Ang mga nodagaya man sa bali nga ano pan kansilsilawan nyo iti kumparim? Ay, nawaw. Rimwarmat manan ti asawa miyuli anak ka. Pinalubosam ka day. Una nang, adda na panunot ko nga aramida. Sabani at talaga ti agparparik na kanyak nanang. Ay nauhaw,
Di mo ibaga, surotam ti asawa, manakaw. Kabailak ti bagik, nanang. Sapay rabi ay nanakaw. Di nakpakadanagan, nanang. Da kayo pa'y laang ti makaamu dito balay, ha? Sige, tagrubwat akon. Tasurotot tinalaing nga asawa. Naskan kaday nga aramidam dayta, Yuli, anakaw. No saan ko nga aramidin daytoy, nanang? Saan ko amaamuan ti sungbat dagiti sa ludsud ko? O sige, dita kayon, tagrubwat akon, nanang. Ay, nawaw. Apay nga itakalaan, pare Kardeng. Pasensyakan pare Romy. Inayayok pa yung amin ni Yuli. Tapno palubusan naklaan. Naimbag man, tapi nalubusan na ka, pare. Hindi ko manam mo ti asawa pare. Yung lahat-lahat tanong manugot arumwarak. Ay, nawaw. Ha! Pare, sa bali tagparparik na kanya. Adda ka diti parehot pare Romy. Sigurado ka kadiya. Mariole? Yuli! Oh? Apay kasla naklaat kayo, nakakita kanya? Pare Karding, pare, umisbuak labi ita. Pare, sikapay lang ti makamu sumango iti asawa man. Pare, dita ka, pare. Pare Romy! Di nakibati pare! Ikunam kanyak, mapan kayo agsilaw iti tukak. Di mo imbaga kanyak at tukak gayam dito'y barti umayo silangan. Yuli, bakit? Mabaling ka di nga itiruwar at pagsaritaan ta. Nakababayin ka lagi titatao dito yung bar. Anik. Iba taman tibok ko, bakit? Kurang pa'y day tadusam para itinaaramidam kanyak, Karding. Italahan mo't nagbar kami kini pare Romy, bakit? Kunak tumat nga mingkat. Nga sa bali nga ano pan kan silsilawan nyo iti kumparin. Agpudno ka man kanyak, Karding. Mano ti babaim dito'y amar, ah? Awan bakit? Awan ti sa bali a babae ti biyag ko. Si kalaan. Ulbod! Ay, saan bakit? Saan kang ulbudan? Kahit ko lang mati agapi-hapi, oray sagpaminsan laang. Masapul ka di nga agrason ka, ah? Maan-ano ayan no ibagam kanyak akayat mo ti uminom iti arak. Ti inggatangan ka kuma iti inumam iti balay. Saan aday ta agrason ka pay laang amang anop. Wenno agsilaw kayo iti tukak iti kumparem. Di na kong sermonan abakal. Ala, tumakder ka dita taagang udan. Rabiain, yung nakalalaaw kayaw, Yuli, anakaw. Ay nawaw, asino mo ti saan apumudot ti ulo na ngay, nukastoy ti asawa na. Ay na, saan ka maawata, nanakaw? Amo kun ti pudno apapapanandakar din kan ti kumpari na, nanang. Saan apudno amang anop kan agsilaw iti tukak ter aramiden da, nukasta arumwarda. May saabar ijay sentro ti papapananda, nanang. Kat sa dino nga ro ti pangipanam kadagita ula sa nakaw. Usarin ni Karding, nanang. Yuli, bakit? Pang-aasim ka di. Di na ko mamot paturugin nito wala. Naglamag siya. Ditakan. Di kan agreklamo si Kakarding. Ay, nawaw. Uray anya ter aramidam, di tarwar ti pagturugam ita arabi. Oh, daytoy tulis mo. Umanay mat siguron dayta. Please, bakit? Pastrigan na ko na, Ay, please. sumardang kan, Karding. Kalpasan ti panagulbod mo kanyak. Yuli, bakit? Maturog kakit dita masapa tayo amapan ijay barangay hall inton bigat. Barangay hall? Anya taramidan tayo di barangay hall, bakit? Hindi mo ibaga nga, idarom na. Kasta talaga ti plano. Bakit hindi mo kumaramidan ti kasta? Diyan kaya ti may babain. No di mo kayat ti may babain. Ibagakan ka. Day tadakis nga aramid mo tinakababain, Karding. Ay, nawaw! Aramid akalukwan katliklikam.
tapno mailisi ka iti anyaman a mabalin a pakay babainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.